Ngicabanga akusumngane wakho lo? Ngekhaya ngilungi thini. Oh, okay. Ngithi umngane wakhe mhlambe nawe ungaspeak. Oh, ngibona bekana sondela usicocela kancane ke. Sondela. Oh. Sondela. Sondela. Yes, akunadinga. Yeah. Hlalela la. Sawubona. Kunjani? Khona igama lami ngibhili ne. Khungiphe nje kancane nanizokusuka nokuvula icase yini lo ephushile or ebona ukuthi kose nivule icase. Sibona ukuthi abantwana Thoma ngokuzazisa utsho ukuthi mina igama lami ngudayina Mahlangu. Okay. Umntwana waso ukuthi abantwana bami abasi-right ne especially kazi ekhaya vele yazi umntwana onjani like ithini Slow. Ya bese and uyazi wenzani uthatha into omtshela yona nakuthi yenza so yenza so manje sathi-ke ke indlela kwenzakale ngendlela ngeloka njengoba kuloka nje njalo sabona ukuthi obvious vele undlelezela and nangendlela ebekakhuluma ngakho ukuthi athi um nakwenzakala into leyo uthe nakacedako nangithi ngiyazibamba bekuphuma igazi shuthi bekuthoma into yenza bekutshuthi bekambreak ifijini ngaleyo ndlela. Kwaphuma igazi wena bokuphi? E-e yena nakabhalisa istatement ngikhuluma ngatsho njalo. Oh, Yeah. okay. And then and before mani kwaba ngasuthi ngathi lokho ngibona ngathi bengisola mani ngihlezi naye like ngeli-20 zaka-December ngitange-20 zaka-December ngikhuluma naye nto umuntu vele ngithanda ukudlala naye mina ngifuna ukuseklinika wena yazi ngipreventisa preventisa ukuthi wenzeni ukuthi mhlawumbe soyajola nje nomuntu ujola nomuntu ngize ngihlaba ngoba eklinika kuhlaba abantu abayohlaba eklinika abantu abajolayo mina angijoli nangilabona nabangani bami abangani bami bami nobani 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 bayajola ngiphumile kibo nje angisahlali nabo ngoba bayalalana yabo ngathi mina ngiphekelela ngekani wathi ngekhe ngiye lapho ngoba nyana ngilalani mina ngiyokwenza clinic uyabo so manje Wenzani? Suka lapho wenzani? Wena wamphekelela ngekani eclinic? Azange ngimphekelela ke besikhuluma sidlala yabo. Yeah. Besikhuluma sidlala. Into egcine ikuphusha ukuthi ugcine ufike e-police station ukuvula icala yini? Indaba evelileko le yokuthi nabamseklinika ukuthi uzithwela ngisho. Eklinikhi uyisengubani? Usengumamakhe. Eklinikhi bekayokwenza like bengithi nompreventisa Eh. Bengithi nokwenza. Kuvela into le basho bekahleza ngisho wadishela bekadishe khona. Kuthome yena wantshela. Eh bambonile. Ngani? Ukutshela kuye indaba le yokuthi kwenzakaleni. Iyaka kukhulume yena sebambiza bambuza ukuthi nje kuba lo usifuna ukwazi ukuthi baba lomntwana ngubani ngithi. Mhlawumbe khe ngibuyele emuva kancane khona ukungizwisisa. Ni find out ukuze ni decide ukuya eclinic. Kuze njani decide ukuya eclinic? Angitsho ukuthi bowudlala dlala naye umtshela ngokuthi a prevent enze konke lokho. So Nje azange aba-find avume. out akusingithi ngilabo bekhabo mazaa lo Amazaa. mnganakhe lo munye lo ukuthi uzithwele nakhona batsho bambone alanda phakamisa phakamisa iskipa ngithi Ngibo abona ubani? Ababoni lo ukuthi ngathi uzithwele batshela umamakhe ukuthi akuhamba eklinika amuse eklinika akhe ayomhlolisa ukuthi uzithwele rehe na nabafika leyo mama kwathola ukuthi vele uzithwele babuya naye nababuya naye bahlala naye phasi bambuza ukuthi kwenzakalani kula akhiphe khona-ke ukuthi kwenzakalani ukuze azithwale. Okay. Yeah. Naloya naye bayile naye clinic. Ya loyo bayile naye eklinika mara yena bamthola right. Bamthola right. Bamthola. Okay. Lokho kuzama ukuthini ngaphakathi kwethu esayidini lethu amadoda? Because isekela ngisho sikhuluma yeah ngamanye amagama okay. Akhe ngizwe nina ke engathi ninolwazi elingconywana khe sizameni ukuthi sifundisane siboneni thiwa balele nabo bobabili bathome ngaloyo but loyo azange azithwale ozithwalile ngulo ngiba nemibuzo engizama ukufuna ukuthola impendulo ulala nabantazana ababili ngesikhathi sinye ngamanye amagama nakalala naloyo azange kube khona ukuphuma thize nakafika ngapha wathola ngathi kuya Kubudisanyana. No, I think mhlawumbe njengoba bathulele nabo ethu, I think kulo munye akakachami. There's no Yini ukuchama? Sifuna ukuthi nisichazisele abanye singazwisisi igama lelo, so that ukuthi sikhone ukufundisana abanye. Na ukhuluma ngokuchama, utsho ukuthi azange amthundele? Mina Shuthi ibophe isekela. Yeah, i-menstrual cycle. Ubethe yini? I-menstrual cycle nalobazana ikhambisana. Khongile. Njengoba ngishile, sesikhulumela i-side lakalo. Bekumnandi ukuthi naloya azikhulumele. Singakhuluma sona, thola ukuthi akusinjalo naye, mhlambe bekanjalo or njalo. So bengikhulume ukuthi lo azikhulumele, ngibaba angazi ngi-wrong na, na omunye nomunye azikhulumele. Singakhulumi, thola ukuthi sikhuluma into, thola ukuthi akusiyo. Ya, angisho, yazi, ezinye zezinto ukuze singaloko sibhizi phela, asikazokusola sibhizi, sisaba ukuxoxa into. Then like, let's be open, sibe transparent at some point. The reason being why ngifuna ukuthi si-understande into eyi-one, ngoba into engizama ukuyithola, engifuna ukuthola nempendulo phezu kwazo, lo ujame emnyango abukela lo yabhizi. Angeke ngifune ukubuyela emuva ukuthi uthethe isikhathi esingangani ngapha lapha, ujame isikhathi esingangani emnyango. Therefore wathi nakacedako, wathi kungunawe, wamdosa, weza. I mean, like, I don't know is that if is that possible. Mina ngiyazi ukuthi indoda mhlambe nangabe ithize kanye, kose ithole isikhatshanyana sokuthi ithandaze kancane, i-check ukuthi uNkulunkulu uyawuzwa umthandazo wayo. Amadoda akafani. Ama therefore abuyeke maye nangabe mhlambe kunjalo, ukuthi kukhona amadoda, siyathokoza nangabe akhona amadoda anjengalawo-ke. Mara-ke kumbi-ke ekwenzeke phezu kwabantwana lapha-ke. Sesiyakhuluma nje in general, then kutsho ukuthi bathi amadoda akafani. Nina nazi njani madoda? Amadoda akafani, obvious, nabafazi Indoda. akafani. Singabe umfazi ungafani, angazi ngiyibeke njani. Ibeke ngendlela isibeke ngakhona. Nawuthi amadoda akafani, khona mhlambe yakho indoda yazi ukuthi ayifani nendoda enye yakho kuthoba. Eyi, hawu, asicede ngokuthi akafani, and basho bekaselile. Manje bekaselile? Lo be abadlengulile kuveleni uze nebhiya. Ngoba bekaselibhiya. Ya. Mhlawumbe nawuselibhiya ungakwenza lokho khulu bona ulezwa la yadireka. Okay. No, ngamanye amagama utsho ukuthi bekaselile. Well, I believe that ukuthi ekugcineni kwelanga kose kube ne-justice. So ngifuna ukuthi sesiyokuzwa ihlangothi lesibili. Siliphethe ihlangothi lomntwaneni okuthoma, then-ke siyokulalela ihlangothi lesibili. The question still stand, ukuthi bayini ubhuti achubeka abahlukumeze, and ngapha ngizwa nithi kuvula icala, and then icala ubotshiwe, wagcina khitshiwe. Ngaziphi inzathu? Bathi basale nama-DNA. Sizwa amahemhemi. Okuthini? Nabantu abakhulumako, usesikalo wechomalo ungifonela izolo, wathi angithi bona zinhloko, wathi eso ngizwa basho ufonele usesakho, uyamfonela, uthi hawa mzala, ubika uphumile, akakwenzi lokho, ama-result athi 0 0 0. Uma uphuma isikhathi bani ama-DNA? So thina siwazi naso into esicake khulu, because asiwazi thina, silindele ama-result. Ipolisi limdrobhela ifoni, nasibuza ngama-result, bona bayawazi ama-result. So ngifuna ngibawa ukuthi naye abe khona, sitshele Ithi ama-result. ithi ithi ithi.